Makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, narekko itanai ko sahabat, surona Puang Allah Ta'ala, narekko degaga maljaria, de namariga. Narekko makurangi paddissengekku nasaba taniaka guru, de to namariga. Tapi makkeda Nabitta, omoni dega amal jariamu, omoni degaga ilmu yang bermanfaat, waladun salihah, narekko jajiang mokko anak-anak saleh dan salehah, sukkuni ri seseni. Iyanatu pangulutta Nabi Ibrahim, napagguruki. Makkeda Nabi Ibrahim, "Rabbi habli minas salihin." Eh Puang, tapancajingang anak appoku saleh dan salehah. Jadi engka tu pura utanengka. Yang pertama, mammoluka okko Sengkang. Utanengka tu. Makkeda, "Ustaz, engka anakku liwa bettana." Ilalang atikku, massappi siseng aja tu. Apa iya tempo ko anak-anak bettamu tu kan. Ya. Makkeda anre gurutta, narekko engka anak-anak betta, makkedai bacangi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Usikum wa iyaya bitaqwallah, faqad fazal muttaqun. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil azim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun minas salihin. Sadaqallahul azim wa ballaga rasulul karim walhamdulillahi rabbil alamin. Yang saya hormati dan saya muliakan pemerintah setempat yang sempat hadir. Yang saya hormati dan saya muliakan tokoh agama, tokoh masyarakat, Ibu Majelis Taklim, hadirin wal hadirat, teristimewa kepada keluarga almarhum yang insya Allah sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kullu nafsin za'iqatul maut, semua yang hidup pasti mati. Tidak ada orang yang hidup kekal dan abadi. Kalau ada orang yang hidup kekal dan abadi karena banyak amalnya, kemudian dekat dengan Allah, maka insya Allah kekal abadi dan hiduplah selamanya Rasulullah. Tapi Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam juga meninggal dunia karena dia adalah bagian dari hidup. Seandainya karena obat orang tidak meninggal dunia, maka semua apoteker tidak ada yang meninggal dunia. Kenapa? Karena di rumahnya semuanya obat. Kalau medis orang tidak meninggal dunia, yakin dan percaya dokter tidak meninggal dunia. Justru biasa dokternya ahli jantung kena jantung. Kenapa? Ini adalah tanda-tanda kebesaran Allah. Ini adalah tanda-tanda bahwa kita ini manusia dikuasai oleh Allah, miliknya Allah. Inna lillah. Kita ini dari Allah. Jadi ko ipahanni aleta makkeda poleki Puang Allah Ta'ala, ijeppini ri seseta makkeda poleki ri Puang Allah Ta'ala, wa inna ilaihi raji'un, rewe'toki matu ri Puatta. Dalam keadaan lahir, kullu mauludin yuladu alal fitrah. Kita dilahirkan dalam keadaan suci, bersih, mapaccing manekki. 9 uleng 10 essona ri lalenna bubuana indo'ta to messu mita tajang ri lebo'na iyewe tanaewe, aga ibawa? Degaga tau bawa wajaju, degaga tau bawa paddissengeng, degaga tau langsung jokka, degaga tau langsung lari, degaga langsung mabbicara. Agami ibawa? Terri maneng tauwe. Aga paterriko? Iyaro mpawaki de nato pada terri nasaba siaga alam iya polei. Nomoro siddi poleki alamur ruh. Nasaba iyatu rupa tauwe engka siddi alam ipancaji mappammula anak pertamana Nabi Adam lettu appo paccappurenna matu Nabi Adam mate, ipaddeppungeng maneng, yebbu maneng. Maseleng malaika'e. Magana maseleng malaika'e? Makkeda, "Eh, Puang, napenno manenni je, omo tasi'e penno to, bulu'e penno to, kegani monro matu iye tauwe?" Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Iya pakangkai." Iyaro atanna Puang Allah Ta'ala upancajiwi ri lebo'na iwe tanae nasaba eloku, iya to tu matu malengngi laleng. Aga lalenna? Rewe' lo ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Nasaba cobanna degaga amatengeng, Pak. Cobanna degaga amatengeng, Bu. Dena gaga padai sussa. Kira-kira ero ko narattuni umure 1000 taung, aga na melo pigau? Nanappa jadi 50 taung umurutta makkukkue engka manenni rasai. Mapeddini alekke'na. Molini uttuna. Masalani parengkalinganna. Lebbi-lebbi papatanna eppani. Mabelani, makkacamatani, depa namatanra. Siddi tanra makkada, nappai iyaro 50 taung umurue, nalani iyaro siagae eganna pammase nalaki Puang Allah Ta'ala. Makkeda mane, makkeda Puang Allah Ta'ala, makurangngi tu pakkita walakko, serekkommeng iyaro pakkitammu pakeni lokko laleng-laleng decengnge. Iyanaro naerampe ustazta, gurutta. Iya. Pakeni ero cerita, nasaba ero cerita, naccenni Puang Allah Ta'ala, mega ladde yengkalinga. Makanya banta-bantani, engka to tau de namelo tarimai. Makkeda sala je ero Puang Allah Ta'ala, makkeda magai, maneng ka ada ciliku de namelo mengkalingai, anu mabiccu'e, makkeda naccenni Puang Allah Ta'ala. Sarekkoammengngi napabelaiki pole ri Puang Allah Ta'ala, iyaro weddingnge mega gosip. Iyatosi di makkukkue poji gosip. Padahal engka je naleki Puang Allah Ta'ala sidi teguran, makkeda pajaini. Iyaro biasa sininna anrewe yanre maneng. Iya, manre tauwe bembe, de to soro. Manre tauwe coto, malasa ulue, ko de to leppa ilalenna sesso. Iye makkukkue nappai tiro bacana coto, tappa malasa ulunna. De kanya natamba nappai natiro. Sidi tanra makkeda, sininna ana appona Adam, aringerrang maneng ko tu mennang. Iyanaro narampe Puang Allah Ta'ala makkeda, "Ya ayyuhalladzina amanu," sininna to mateppe'e, "la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah." Aja lalo tu mennang sabai nassabari, ya, waramparatta, sabai nassabari nasaba jabatatta, sabai nassabari nasaba keluargata, anappota, an dzikrillah, pawaki na de'to maringerrang ri Puang Allah Ta'ala. Nasaba ikkeng idi rupa tauwe nonroiki accakkalupang. Degaga tau sukku. Iya ko engka tau makkeda, "Iyana tau kapang sukku, paddissengekku matanre, ya mega duiku, napoji manengnga tauwe." Engka itu kekuranganna. Nih. Jadi engka maneng siddi tungke-tungke siddi rupa tau, tungke-tungke atanna Puang Allah Ta'ala lebih kurang maneng. Ya. Pada-pada iyaro Puang Allah Ta'ala napancaji uranewe nasaba engkana makkunrai. Engkana makkunrai nasaba engkana oroane. Sukkuruki di oroanewe nasaba engkana makkunrai. Lebbi sukkuruki di makkunrai nasaba engkana oroane. Makkeda gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle almarhum, ana pau, makkeda, "Sininna lakkaiye, sukkuruko tu maraja mennang lorokko matuammu. Nasaba cobanna degaga matuammu jajingengngi benemu, degaga manyameng-nyameng. Tapi iyareko makkunraiye, sukkuru tokko maraja okko matuammu. Nasaba cobanna degaga matuammu jajingengngi lakkaimu, degaga mupanrasa-rasa." Jadi lebih kurang. Makkeda maneng, lakkaiye massappa, makkunraiye pabberesseng. Di sinilah Allah Subhanahu wa Ta'ala meloi napancaji, makkeda, "Alladzi khalaqal mauta wal hayata," napancaji iyewe tuwoe sibawa amatengnge, ahsanu amala, untuk lolongeng appalang. Iyanatu namakkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam napolangi bilisi'e, makkeda, "Bilisi, pega iyaro ummakku maladde mucacca? Passempajang ga?" Makkeda bilisi'e, "Tania." "Pappuasa ga?" Makkeda, "Tania." "Menre ga haji umrah?" "Tania." "Megega passidekkana?" Makkeda, "Tania." Makkeda, "Pega pale iyaro maladde ucacca iyaro siddie ummamu Muhammad, iye simata makessingnge ri lalenna keluargana." Jadi itu ini, narekko engka tau rukun dan damai di dalam keluarganya, keluarga sakinah, mawaddah, warahmah, nacacca ladde itu bilisi'e. Nasaba makkedai Nabitta, mabbicarani sibawa lakkaitta ibadah. Na iyatona makkukkue makega tau de nengka nabbicara lakkainna konni. Aga mani bawang mewa mabbicara. HP-na mani bawang, nabacani WA-na, nabacani chat-na, nabacani Facebook-na, nallupaini lakkainna. Tapi degaga to ku Pinrang, ku Miriasi dulu. Makkeda magero. Makkeda iyanaro bawa ikkeng idi narekko to mate, rewe'ki lao ri pammasena Puang Allah Ta'ala, makkeda Nabitta engka tu tellu pasala dena mappettu amana'na. Nomoro siddi amal jariah. Nomoro dua, ilmu yang bermanfaat. Nomor tiga, waladun salihah. Makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, narekko itanya ko sahabat, surona Puang Allah Ta'ala, narekko degaga amal jariah, de namariga. Narekko makurangi paddissengekku nasaba taniaka guru, de to namariga. Tapi makkeda Nabitta, omoni dega amal jariahmu, omoni degaga ilmu yang bermanfaat, waladun salihah, narekko jajiang mokko anak-anak saleh dan salehah, sukkuni ri seseni. Iyanatu pangulutta Nabi Ibrahim, napagguruki. Makkeda Nabi Ibrahim, "Rabbi habli minas salihin." Puang, tapancajingengnga anak appoku saleh dan salehah. Jadi, engka tu pura mutanengka. Yang pertama, mammuluka ko Sengkang. Mutanengka tu. Makkeda, "Ustaz, engka anakku liwa bettana." Ilalang atikku, massappi siseng aya tu. Apa iya tempo ko anak-anak bettamu tu kan. Ya. Makkeda anre gurutta, narekko engka anak-anak betta, makkedai, bacangi Alam Nasrah wekka tellu, narekko wenni Juma'i. Kullengengi, bacangengi. Ya, pura bacangi Alam Nasrah wekka tellu, nappa berru. Makkeda gurutta, uppanna-uppanna na de' naberrungngi pemeng messu, berarti de'pa natama, de'pa nabbarakka. Makkeda gurutta, tambai inna anzalnahu. Ibaca siro inna anzalnahu. Wekka tellu, de'pa namelo. Ya, mammekko bammi pura berru, degaga iya mabberru-berru matinro moi. Makkeda gurutta, koni jumasi pemeng, tambaiwi surah An-Nur ayat 35. Allahu nurus samawati wal ardi, itu cappa'na. Ya. Makkeda narekko purani pakkole wekka tellu, Ustaz, na de'na melo, Pak, belum ada jawaban, belum ada reaksi waktu kita bacakan. Makkeda iye patapaja narekko ya nawerri memang. Iya, jadi wijakku pertama enneng uleng. De'na makkeda enneng juma, enneng uleng. Iya mani upaja berrungi. Naberru tommi memang. Makkedani makna mai, metti to naseng degaga reaksi, makkeda iya tu paja. Ena mani juma jappisi, bacangangi. Tapi alhamdulillah, 2 tahun 8 bulan tembus 30 juz. Napa? Aku dah ngatur makkeda ustaz, aga tabacangi anakta, kakai dia. Jadi rewe kape mama sengkang ana pada ero jamaku, Ustaz, berasa maneng itu bacata, Ustaz, tiap iye paja betta. Makkeda gurutta almarhum makkedae, uppanna-uppanna naibaca na natette'mu betta. Sala ebbuna. Wettunna ebbu, iyatu masalah. Jadi podangngi makkeda wettunna tebbu maga memang. Makkeda sicokka memang ka sibawa bapakna, Ustaz, kaka iyana tu mpawai. Jadi makkeda anre gurutta, narekko meloi macca anakmu, turu ko makkunrai. Narekko ciai anakta makeddo, aja tu paggalliang idi orang ini. Ini tu bawang. Uppanna-uppanna nengka anak-anak betta makeddo, paggalli-galliang itu bapakna. Uppanna-uppanna engka anak-anak na liwa bengngona, masekke itu makna. Degaga to koe. Ai, masowani itu. Matanra ladde mati ya tu. Makkeda kuni Ustaz, namatoana iya, paja nakke anak, pagura anakta. Iyanatu namakkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, narekko melokko jajiang anak tunru, iyero oranewe aja lalo paggelli-gelliang. Narekko melokko pawaccai anakmu, iyero ko makkunrai aja lalo masekke. Apa mega to itu alasan makkunrai? Iya, baru-baru mantara ka jamaah 360 tau umrah. Poleni mala mikat tappa datang bulan. Be, napodang Nabi cika ya sesuatu pekku ya Ustaz. Nasioloku pura mala mikat, tiba-tiba saya haid. Napura na manre pabbura. Makkedaka, "Leppami matu, toi podakki." Leppanna toi podanni. Makkeda, "Engka ga lakketta?" Makkeda, "Engka, Ustaz." "Engka ga tomatoatta?" "Engka, Ustaz." Talleppongi tomatoatta, talleppongi lakketta. Menurut ilmu medis, de' naweddikki haid, nasaba puraki manre pabbura. Ya. Menurut ilmu kesehatan, de'pa narapi wettutta macarepa to macarepa. Jadi, aga napigau, Ustaz? Makkaka talleppongi lakketta, podangngi lakketta, makkeda, "Pak, addampengekka maraja." Makkeda aga, Pak Ustaz? Makkeda biasa je kapang milo lakkemu na makkeda ko macarepa mopa. Macarepa tongenno. Alhamdulillah, genne'i 2 jam. Dia sudah menelpon, kembali ke Indonesia, napodanni lakkenna makkeda parajai anak dampeng, Pak. Iya, narekko tania addampeng masolang tu. Biasa memang ko bellei. Iya, makkeda lakkenna, "Iya, waddampengekki." Alhamdulillah, arewengi paja. Iyaro onnange melo dompak to i tomatoanna. Podangngi tomatoammu. Makkeda addampengekka, biasa ka kapang iyaro tempo ko naddara. Makkeda mai de' massempajang, makkeda maccaripa mopa iye. Mai de' massempajang. Masih halangan ka. Agaro saba'na? Nasaba botting. Lanya amma iyaro sedona. Jadi Allah, agaro saba'na? Nasaba meloki jajiang anak saleh. Omope ko jagota baca SMS, Bu, omope ko jagota pabbaca Facebook, degaga tau mate ibacana Facebook. Engka nako ko beda. Makkeda engka mate tomatoakku melo bacana Facebook, ala manenni HP-mu melo bacana. Iya, ada. Agami bacana te, bacana Al-Quran. Agami bacana te, bacana sikkiri. Agami kiriang ero tu madecetta. Lao ri pammasena Puang Allah Ta'ala, ibacangengi paddoangeng sarekkoammengngi natarimai Puang Allah Ta'ala. Iyaro keluargata nrewe ri pammasena Puang Allah Ta'ala, napancajiwi ri lalenna kuburu'na. Kuburu aga makkadae laksana sawaladan surga untuknya. Manyameng kininnawa ri lalenna kuburu'na. Agaro saba'na? Iyaro tauwe esso Juma'pi nappa engka kiringenna, iya idi cuma engkai anakta to soale. Insya Allah. Ya. Magi ro engka anakna soale, insya Allah. Iyanatu tau toli lolongeng appala, toli lolongeng mallari ero appalanna lokko tomatoanna. Iyana pura massempajang. Engka si anakna, "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Makkeda Nabitta, nigi-nigi to jajiang makkunrai, anak makkunrai tellu, na engka moi mancaji anak soleha, dene callangang itu tomatoanna. Siagani anak tellu makkunrai? Ye? Pagana. Kallolo maneng, bilaloki. Ko meloki lolongeng syafaat pole anakta. Ya. Makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pole ro siddi sahabat, makkeda surona Puang Allah Ta'ala, dua apa ya? Makkeda de naoria. Makanya dua memang makkunrai bujur ngapurani. Itu gurutta rata-rata makkunrai neji. Nasaba maga, dia akan menjadi, ya, syafaat na matu ri esso munrinna Puang Allah Ta'ala, lokko to dua kepajajianna. Narekko mancaji anak soleh. Ipadecengi iyaro wijatta, ipagguru iyaro wijatta, iyanaro matu kiringekki. Nasaba sisare tu oroanewe sibawa makkunraie. Iyatu makkunrai maladde maperru. Iyaro di oroane maperru mutu pije. Silalo tattari macawa sikki. Iyatu makkunrai malamu masakka paringngeranna lokko tomatoanna. Jadi Allah Subhanahu wa Ta'ala, omoni makkeda Nabitta, omoni degaga jariamu, tapi engka anakmu, anak saleh, iyanatu namakkeda Puang Allah Ta'ala, nasandingkangngi alena ri lalenna akorangnge makkeda, "Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana." Makkeda Puang Allah Ta'ala, narekko purako massempajang, puraka musompa, appedecekko to lokko to dua to pajajiammu. Pekko carata mappedeceng? Illo doangengngi. Pekko carata mappedeceng? Menreki haji, hajingengngi. Menreki umrah, badal umrahkangngi. Massidekkaki, sumbangengngi, assidekkangengngi tomatoatta, iniakangngi appalanna. Melliki akorang. Ya. Engka siddi pakkampala. Yalengngi akorang, uniakangngi malengngi to dua to pajajiakku. Ustaz, tuo mopi je indokku, tuo mopi ambokku, mate pi kapang nappa kiringeng. Omo de na mate. Apa mega to tau, de nasumbangi tomatoanna nasaba tuo mopi. Tidak. Matuo lettu mate, iyatu ana'e de nengka namappettu kewajibanna lokko ana' indo'na, ambo'na, Tomatoanna to dua pajajianna, tapi iyatu tomatoae engka pappettuanna lokko wijanna. Aga kewajibanna tomatoae? Nomoro siddi, nahakeke anakna. Nomoro dua, nalengi aseng. Nomoro tellu, nalengi pendidikan. Nomoro eppa, ya, nasappakangi jama-jamang. Pura nasappakang jama-jamang, napabbene narekko oroane, narekko makkunrai engka natuppu-tuppu madecengi, insya Allah tarimani. Ya. Itu kewajibanna. Ya, napura selesai. Iyatu idi ana'e, omoni mate tomatoatta degaga appettunna. Tetap kita punya kewajiban kepada orang tua. Engka baru-baru ya, kak, ini pol-pol makkeda, "Ustaz, sa meloka naseng pabboko iyaro atinna naseng sure-surekku lokko indokku." Gara-gara aga? Gara-gara mana? Makkeda magai, lima massuleng-suleng, appami yalang iyaro siddede. Jadi makkeda iyaro bali bolana, meloka pasibokokengngi atinna iyaro indo'na sibawa ana'na, makkaka, iko to bawa dosa, de nawedding. Tidak boleh. Iyatu nello doangengngi, Pak. Itu nasaba nassabari mancaji paddoangeng okko Nabi Ibrahim. Ya, "Rabbighfirli waliwalidayya walil mu'minina yauma yaqumul hisab." Nasaba ero Nabi Ibrahim tania selleng ambo'na. Alena selleng, tapi anakna tania, ambo'na tania. Jadi nillo doangengngi pole ri Puang Allah Ta'ala, makkeda, "Eh, Puang, addampengi kesi." Iyanatu nasuroki Nabitta. Tellu yonroi sereppemma kita millo doang, ibaca ri paddoangengnge. Paddoangenna Nabi Adam, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Iyaro nomoro dua nange paddoangenna, ya, peruaddampenna Nabi Ibrahim lokko to dua itu pajajianna, ya. Kemudian yang ketiga, paddoangenna Nabi Yunus wettunna ri lalenna babuana iyaro balewe, makkeda, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Aja lalo dade tabaca ri ko maddoa. Makkeda ri gurutta. Engka to siddi aya, aja lalo dade tabaca wekka enneng ri lalenna siesso siwennie. Makkeda pede iyaro Ayatul Kursi. Puraki massempajang, baca Ayatul Kursi. Wekka lima ki massempajang, berarti wekka lima. Yekko meloki matinro baca to. Jadi wekka enneng. Wekka siaga kita baca Ayatul Kursi? Lapang kali. Alhamdulillah. Tapi iyatu wajie ri sesena idi maserro aja tallupai baca wekka enneng. Iya, sikurang-kuranna ero, wedding salebbi. Iya, tapi sikurang-kuranna wekka enneng, iyana puraki massempajang baca si. Iya, eko meloki matinro baca toi. Apa mega tu tau makkukkue katulu-tulu tama tinro. Mega to tau makkukkue sabai nassabari, ya, rewe'i lo bolana, tuwe mate lampue, tuwe kilometere. Nangkalinga maneng bali bolana, we, iyanu wenni tette sakko nattama motoro'na, iyanu tette sakko nallesu pole bolana, iyanu makkue-makkue. Nangkalinga, de, kapang namatinro tauwe. Iyana ribacai. Jadi Allah mau melihat anak kita nanti menjadi anak yang soleh dan soleha. Kemudian yang terakhir, makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, engka tellu passaleng aja lalo ikkeng idi umuru 60-na 50 taung. Ai, sadia-sadiani. Nasaba makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wal asri," demi waktu, demi masa. Iya, demi waktu asar. Iyatu 50 taung asarani, macawe ni magaribi. Termasuk ni ya, apa ya, deku iya ma. Manessani. Iya, nappa 50 taung. Tapi tamakona. Iya. Oh, magaribi ni. Beda ni Isa. Wah, matanre, Pak, ya. Nasaba mage, saya sudah berumur 50 tahun, ko melo wacceri bapakku, 4 taung mani. Nasaba ya 54 taung umurna bapakku na mate. Iko wacceri, ko nanya anakku, kakak ko melemu wacceri, 4 taung mani umurku. Iko Nabitta wacceri, 10 mani 3 taung umurku. Ini ruang. Aja tosi makkedae, ai, iya, iya, nalupai ni Puang Allah Taala kapang, nasaba 70 taung umuruku. Nalengngi Puang Allah Taala kesempatan. Iyanatu namakkeda, demi waktu. Aja lalo tu mennang namega tau mappattanjeng. Nasaba makkeda neneta, saju ito mappattanjengnge, sapu ri palape lima tau mabbaja-bajae. Engka tau engka upaje baja, engka tau engka upasangadi, engka mopa juma pemeng, engka uleng pemeng. Iyanaro nangnge narampe aya'na gurutta makkeda, "Kullu ummatin ajal." Tungke-tungke siddia rupa tau pura ipattentu ajalenna. Nadene russeng makkeda assaraka to mate atau magaribi. Apa mega to tau makkeda tette 6 matu tama magaribi di aku. 4.55 menne melo tette 6 tama magaribi. Iyaro biasa subue tette 5, iya makkokkoe tette 4 lewa 11 tamani subuh. Iyaro tette 5 ko massempajang subuh ele ni atu. Iyaro, Pak. Engka to tau makkeda, "De'pa ji au mate," makkeda magai, na de' je gaga lasa. Uparesse takanakku amang, uparesse jantukku de'ga masalah, uparesse ginjalku, alhamdulillah. Ya, de'gaga asam urat, de'gaga kolesterol, de'gaga vertigo, makanja maneng. Sekalinna sibawaki mabbicara, yang kalinga ibaca okko HP-we, ibaca okko Facebook-e, WA-e, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Mate anu. Maka de' gaga apa tu lasanna. Nasaba itu ko loki dottoro'e, Pak, Bu. Ko loki rumah sakit, dua itu mega ladde yang kalinga. Makkeda mage na mate, ye, Dok. Makkeda jantung, Ustaz. Mage na mate, ye, tekanan, Ustaz. De'gaga to makkeda mage na mate, bale rakko nanre. De'gaga. Jangan. Tapi ada juga orang engka manenni lasae. Alloni mapparessa, naparessani jantunna, aga podangngi, "Hati-hati, Pak, ye jantutta de'na nasehat." Paressai ginjalna, mammula toni masalah. Iyaro tekananna menre nonno. Iyaro biasani aga ni tauwe paddua ulunna, makkeda maga nakenna vertigo. Iparessa ajena, dua lasanna, kolesterol sibawa asam urat. Napodanni dottoro, "Jaji aga napale wanre, Ustaz?" Makkeda, "Ko iya mita iye, aja lalo manre. Iya, jangan makan banyak yang berlemak." Iya, makkeda mange, matanre iye kolesterol. Baru-baru engka tu matanre kolesterol apa mate. Mette iyaro nang ero siddi makkeda de'gaga iye kolesterol ero bali bolaku na mate. Nasaba iyetu, Bu, sengenna narekko ciaki mate magampang mua. Aga? Iya, aja lalo mallupe mannyawa. Itu bawa. Uppanna, uppanna, na de' manyawa mate kutu. Jadi ko engka oroane cia duda, engka makkunrai cia janda, disibawani matu lakketa ko de'gaga, makkeda aja lalo tallupai, Pak, mannyawa. Uppanna, uppanna mallupe mannyawa janda katu. Iya. Tingerra ga iyaro tempona mate Pak Harto. Iyaro wettunna mate Pak Harto, arua dottoro pole luar negeri. Aga kesimpulan terakhir, kenapa Pak Harto meninggal dunia? Makkeda ero dottoro, saluran pernapasannya tidak berfungsi. Nallupai mannyawa, bicara udina. Jadi iya tu tuo magampang ladde. Cinampa ladde mi tu tuo. Itare nappase e, ileppessang nappase. Uppanna, uppanna naitare nappase na de nulle ya, tare i, mate ni tu. Uppanna, uppanna naitare na de nulle maleppessang, mate tu ya tu. Jadi cinampa mi tu matengnge. Iyanaro nang naseng ustaz e, "La yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Iyaro tauwe dena ipattanjeng, dena nawedding makkeda baja, dena namakkeda sangadi. Iya. Dena namakkeda Puang Allah Taala, tajeng jolo anakna, depa nawetting, tajeng jolo appona nasaba ko Jakarta monro, tajeng jolo anurena nasaba mabola kamponna. Makkeda Puang Allah Taala, "La yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Dena naripamaju, de'to naripamundur. Jadi pakessingi laloi paringngeratta lao ri Puang Allah Taala, tamabenggaini sikkiritta. Ustaz, matuwa na iya, dena ulle mangaji, pameggaini sikkiritta. Makkeda aga biasa sikkiri, paringngerang. Aga yaseng paringngerang? Pole ri Puang Allah Taala. Iyanaro makkeda Nabitta, illaui pole ri Puang Allah Taala. Allahumma inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatika. Allahumma inni ala dzikrika. Eh, Puang, berikan saya kekuatan untuk mengingat kepadamu. Wa syukrika, berikan saya kesyukuran, berikan kekuatan untuk mensyukuri nikmat yang Engkau berikan kepadaku. Wa husni ibadatika, berikan kekuatan supaya saya selalu khusyuk di dalam beribadah. Illau memangngi. Apa engka to tau de nengka nillaui? Ya, tadi malam ini saya diskusi ada orang, makkeda iyaro iya, tuli kasi-asi maja Ustaz. Maka kapura mega je milo sugire, makkeda de memang nengka. Salah memang ko. Pada minna tu pale nengka milo, kada de nengka milo Ustaz. Iya miro ma wilo pole ri Puang Allah Taala makkeda, eh, Puang, alena umuru malampe, alena adisingeng, de nengka milo sugire, maka kau salah memang ko. Mappammula iya wennie illau toni ero makkeda, eh, Puang, alettu ka asugireng. Iyanatu ribaca makkeda, "Rabbana atina fid dunya hasanah." Ipallise'ni ri sesena makkeda, eh, Puang, alengnga assennang-sennangeng ri lino, engkaro galukku, engkaro pangngempakku, engkaro kantoroku, engkaro usahaku, engkaro dangka-dangkakku, eh, Puang, tapattujui. Jadi rasa palisa. Ini ku baca bawang mi, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar." Mubaca wekka 100 de gaga lise'na. Ipalisai. "Rabbana atina fid dunya hasanah." Ae Puang, engkaro anakku melo ujiangnge, mamuarei matu natarima. Engkaro anakku me mancaji pegawai ye. Illaui, palisai. Makkotoro, "Wa fil akhirati hasanah," eh Puang, alengnga asalamakeng ri ahera, eh Puang, aja tale appunna-punnatta narekko de wita onrokki laleng suruga. Illau memang ni je. Beda tu namakkeda Nabitta, dua saba nassabari orang nattama suruga, nomoro siddi pammase, nomoro dua barakka ko dari Nabitta. Atau iyarega to makkeda syafaatna Nabitta. Tamegani salawata. Nasaba makkeda Nabitta, "Man qala akhirul kalimah la ilaha illallah." Siapa yang mengakhiri hidupnya dengan kalimat la ilaha illallah, dakhalal jannah, maka dia masuk surga. Pamegeni baca la ilaha illallah. Nasaba nigi-nigi to baca la ilaha illallah, yakinkan di dalam hatinya, masuk surga. Engka sahabat pole makkeda, "Jadi ko paboto, tama moga surga?" Tama. Ya ko de nengka namassempajang na nabaca la ilaha illallah namate, tama moga surga? Tama. Iya. Tama. Tapi paccappureppi. Apa ibissai yo ko ranaka. Jadi tama maneng mukki tu. Yang penting pura mai baca, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Yakin ni tama suruga. Demi yisseng ya paccappureppi ya yarega na de. Nasaba iyaro keyakinangnge pole ri Puang Allah Ta'ala, narekko pura mai baca, insya Allah. Engkami tau deni patama ranaka natama suruga. Engkami tau langsung tama suruga. Aga ro sawanna tama suruga, pura natutu pintunna ranaka. Aga pattutunna pintu neraka? Iyanaro ibaca, ku puraki massempajang, "Allahumma jirna minan nar, Allahumma jirna minan nar, Allahumma jirna minan nar." Ya Allah, jangan transitkan saya di neraka. Iye ko loki Jakarta transit ki okko Bali, engka moti rita. Tapi ko transit ki okko, aga senna, okko ranaka, ajana. Jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mau melihat, tapi makkeda Nabitta, "Omomu tutu pintunna narekko de mubawa goncinna iyaro suruga." Makkeda aga goncinna suruga? As-salah. As-salatu miftahul jannah. Na iyaro sempajangnge goncinna suruga. Assempajaki je. Engka to je tau makuttu. De na memang sempajang makuttumi. Apa ipodangngi biasa makkeda, "Mai de massempajang, de kamu sering bacana," makkeda, "Usseng, Ustaz." Mai pale de massempajang, makuttuka, makuttumi. Nasaba itu massempajang maka je gampang. Ya. Wajibna sempajangnge itu lima mi. Takbiratul ihram, ibacai Fatihah. Iko de tapala i Fatihah, aja na tabacai Alhamdulillah. Apa mega to tu tau de nabaca, Pak, de nu. Mapala Fatihah, maka de, Ustaz. Tapala Alhamdulillah, wapala ladde, Ustaz. Kira tu aja na baca Fatihah, Alhamdulillah bawang na. Engka ka tau de nusse massahada, macam-macam massahada. Engka ka tau de nusse massalawa, macam-macam massalawa. Engka tau de nusse mabbere selleng, macam-macam mabbere selleng. Jadi itu wajib. Iya tu sesai sunna maneng. Pada mu tu menre haji, Pak, Bu. Degaga wajib bacana iya tu. Makanya iyaro ko mammanasik haji kaya, iyaro to matoae, 60 taung, 70 taung, pasipulu maneng. De usuro makkapala, suroni makkapala, insya Allah, de melo sibawakku iyatu. Makkeda ustaz aga ya, 70 ni taung umurna suruh makkapala. Iparengngerangi makkeda aga tabaca, aga tapala, aga biasa tapake, iyana tu pake. Iyaro malolo-lolo, apala i. Nasaba iyaro Puang Allah Ta'ala nasseng alena makkeda, "Innallaha la yanzuruna." Majeppunna iyaro Puang Allah Ta'ala de namakkita lao ri siddi ata nasaba akessingenna tappana, nasaba awatangenna, nasaba waramparanna, matanrena pangka'na. Tapi makkeda Puang Allah Ta'ala, "Ila qulubikum wa a'malikum." Witai atakku nasaba atinna nennia pangkaukenna. Jadi omo mattawapeki wekka pitu assa to, tapi omo tabaca maneng mattawapena, bacana tawape e ko tudakki de tu najaji. Aku aduh. Jadi ini yang kita lakukan. Puraki massempajang kepada ananda semua yang ditinggal almarhum. Ya, puraki massempajang aja musalai onrongeng ko de millau doangengngi bapakta. Ya. Sikkirikangngi. Ya, ko engka apala tabacangengngi Akorang. Siddi urupu ibacangengngi tomatoatta, insyaallah. Engka anakta. Ya, engka duita. Titip, saya titip Al-Quran untuk penghafal Al-Quran. Sudah tahu, Pak. De ya carita upaumi. Ya. Saya kasih tahu orang, makkeda, ya ko pura mala umrah pertama, alengngi tomatoammu. Ya ko de mulle tomatoammu, mengumrahkan tomatoammu, iya apa mengumrahkan ini? Jadi ya, iya namanya mereka mengumrahkan. Nasaba iya ria tellu tomatoakku. Bapakku, dua indokku. Namanya mereka walami ero tellu. Iya na pura nale nasiwala. Alhamdulillah, sudah 13 kali saya naik umrah. Itu sebbotong tellu wala. Iya namanya mereka iya jolo wala. Adapun badal yang lain, munri pi. Ya, Ustaz, badalku ini, badalku ini. Tomatoakku jolo. Kenapa? Ini penyebabnya kita yang ada. Jadi na makkeda anre gurutta, makkeda baca iyaro na paddoangenna Ka'bae. Tapi mega to tau masalah paham. Makkeda, "Ustaz, iyaro paddoangenna Ka'bae, metta laddani ubaca, na de'pa gaga parelluinna Puang Allah Ta'ala, sabbara muki. Itu la ilaha illallah malikul haqqul mubin Muhammadar Rasulullah sabiqu wa'dul amin. Iyaro Puang Allah Ta'ala de'na langsung. Iya termasuk 40 taung nappa nakabulkan Puang Allah Ta'ala. Ubaca rupa dongengnge. Hampir 40 tahun. Tuli lo baca, lo baca, lo baca, lo baca, lo baca. Pertama 2009. Nappa berturu-turu ni monrinna. Maccuni matteruan paddongenna. Engka tau nappa ubaca ni, 2 taung ubaca, Ustaz. Na de'pa gaga. Pekko carana de' parellu tenna de' engka tu mandaftar. Mandaftar ni gare. Engka tu tajeng. Ya, pada Palopo, alhamdulillah, de' ujaji to menre, makkaya tau gara-gara de' najokka tu Palopo. Ya. Karena kami ini sedianya 102 orang berangkat, 22 tau, nasaba ada undang-undang baru. Iyami to Pinrangnge, tonrio 300 lebbi, 200 na makkokkoe, tattambai. Iya tosi idi degaga. Nasaba mage yang berangkat ini ada tahun 2011, iya Palopo 2014 ni makkokkoe jokka. Jadi makkeda pemerintah, onrono jolo to Palopoe. Palaba maneng 2011. Jadi itulah Allah. Jadi iyanaro namakkeda Puang Allah Ta'ala, pakessingi paddoangemmu. Yang terakhir, ada amanah dari Bu Prof kepada saya. Saya atas nama rumpun keluarga mewakili, mulai saudara kami ini, sepupu kami, orang tua kami, sahabat kita, tetangga kita, ande tolang kita, almarhum, ya, mulai sakit berapa tahun, ya, apabila ada salah hilaf almarhum kepada Bapak dan Ibu sekalian, disengaja maupun tidak disengaja, ucapan, ya, dalam keadaan sadar atau tidak, di depan atau di belakang Bapak dan Ibu sekalian, ya, langkah-langkah beliau, pikiran-pikiran beliau, atau sesuatu yang terlintas di hati dan benak beliau, yang mungkin baik menurut beliau, tapi menurut kita tidak baik, maka saya atas nama rumpun keluarga memohon dan meminta kepada Bapak dan Ibu sekalian, sudilah kiranya memaafkan saudara kami, orang tua kami, ya, sahabat kita, tetangga kita, almarhum. Mudah-mudahan maafnya Bapak dan Ibu sekalian, kemudian rahmat Allah tercurah untuknya, sehingga almarhum insya Allah dijadikan sawaladan surga untuknya di dalam kuburnya. Kemudian, ya, kami dari rumpun keluarga juga memohon maaf yang sebesar-besarnya apabila ada hal, mulai beliau sakit sampai pada malam hari ini, kemudian waktu beliau meninggal dunia diantar ke pemakaman, kemudian kita sama-sama salati, kemudian kita kebumikan bersama-sama. Apabila ada salah hilaf dari keluarga, karena tidak ada orang yang merencanakan kematian. Mungkin tempat duduknya Bapak dan Ibu sekalian, mungkin pelayanan dari kami ini tidak sesuai biasanya Bapak dan Ibu sekalian. Izinkan saya memohon maaf yang sebesar-besarnya kepada Bapak dan Ibu sekalian. Kemudian, apabila ada utang piutang almarhum kepada Bapak dan Ibu sekalian, sampaikanlah kepada kami, karena almarhum kita pahami bersama bahwa umur beliau kurang lebih 76 tahun yang beliau hidup berinteraksi dengan Bapak dan Ibu sekalian. Tentulah kanda kami ini ada yang mungkin sangkutnya kepada Bapak dan Ibu sekalian, sampaikanlah kepada kami. Dan apabila Bapak dan Ibu sekalian sedianya, ya, Bapak dan Ibu mengikhlaskan, kami doakan mudah-mudahan Bapak dan Ibu sekalian panjang umur, sehat, kemudian Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan keluarga sakinah mawaddah warahmah, anaknya dijadikan anak yang soleh dan solehah. Kemudian mari kita sama-sama berdoa, karena orang yang meninggal dunia tidak ada yang diharap adalah doanya orang yang masih hidup. Makanya ada dua doa yang kita tidak minta dan dilarang oleh Rasulullah diminta. Yang pertama, jangan minta kematian. Yang kedua, jangan juga minta terakhir meninggal dunia. Nasaba nigi-nigi tau paccappureng mate, de nagaga pada iyatu assidakkangeng. Nasaba ko melo ilemme, itelponi Pu Imang makkeda mettani namate. Melo mattassia tauwe, hubungi Ustaz Mustaqim pole Palopo. Purani de'na, lomo tulang beulangnya sudah hancur. Kenapa? Itulah orang yang paling rugi. Tidak ada yang mendoakan. Makanya jangan berdoa, "Ya Allah, biarlah saya yang paling terakhir meninggal dunia di Pinrang." Pemacilaka ladde iyatu. Naseng Nabitta. Aja tu illaui amatengnge, makkeda, "Puang, tarona mate baja." Nasaba magai luka di atas luka. Baru-baru ka imutasi monjo, yaddempora kasi menre okkoletta. De gaga pada susah, lebbi mate. Dena wedding. Kenapa itu namanya putus asa? Tidak boleh diminta kematian. Dan itu Bapak dan Ibu sekalian, mari kita sama-sama berdoa, bermunajat kepada Allah karena mengingat waktu, ya, sebenarnya saya ini masih mau ceramah, ya, barang 2 jam. Tapi pakkuani. Kenapa? Ini cakkaruddu iya metto Makassar makkukue. Mari kita sama-sama berdoa, bermunajat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Assalamu alaika ya Yasin. Assalamu alaika ya Toha. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, Nabi abdika wa rasuli, Nabi ummi. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Allahumma rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma ighfir lana wa liwalidayna warhamhum kama rabbawna shighara. Allahumma ighfir lana wa liwalidayna wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minkum wal amwat innaka qaribun mujibud da'wat wa qadiyal hajat. Ya Allah, pada malam hari ini, ya Allah, kami memohon kepadamu, ya Allah, terimalah saudara kami, Hamzah Saleh ini, ya Allah. Terimalah ayahanda kami ini, ya Allah. Terimalah suami kami ini, ya Allah. Terimalah sahabat kami, handai tolan kami, tetangga kami ini, ya Allah. Ampuni dosanya, ya Allah. Lipatgandakan pahala yang pernah ia lakukan selama hidupnya, ya Allah. Alirkan amal jariah untuknya, ya Allah. Selama pengabdiannya di dalam kehidupan ini, pengabdiannya buat bangsa dan negara, ya Allah. Jadikan semuanya amal jariah untuk almarhum, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Suami kami, ayahanda kami tercinta, ya Allah. Beliau adalah penyebab kami hadir di atas muka bumi ini, ya Allah. Sudah tidak ada lagi wejangan-wejangan yang selalu diutarakan kepada kami. Tidak ada lagi doa-doa langsung diijabah darimu, ya Allah. Tidak ada lagi doa langsung yang Engkau kabulkan buat kami. Ayahanda kami yang tercinta, amat mencintai dan menyayangi kami, ya Allah. Selama hidupnya, dia rela untuk melaksanakan segala sesuatu demi kebahagiaan kami, ya Allah. Dia rela agar kami semuanya menjadi anak yang soleh dan soleha, ya Allah. Malam ini kami tidak mampu membalas segala apa yang telah diberikan kepada kami, ya Allah. Setetes keringatnya untuk kami, untuk kebahagiaan kami, ya Allah. Kami tidak mampu membalasnya, ya Allah. Tidak ada lagi ayahanda kami apabila kami pulang ke rumah. Yang biasanya duduk, biasanya terbaring di atas pembaringannya. Pembaringannya sudah kosong, ya Allah. Tempat duduknya yang biasa dia tempati, tinggal kursinya, ya Allah. Air minum, gelasnya, semuanya tinggal kenangan. Yang silih berganti di pelupuk mata kami, terngiang ceria kami. Segala apa yang pernah dia lakukan untuk kami dalam keadaan suka dan duka, ya Allah. Senyum dan tawa selalu kami sama-sama, khususnya istri tercintanya. Dia selalu sama-sama seiring seirama untuk melakukan hidup ini. Dalam rangka apa? Kebahagiaan dunia dan keselamatan akhirat. Pada malam hari ini, ya Allah, kami aturkan di hadapan-Mu, ya Allah. Kami tidak mampu membalas segala apa yang diberikan kepada ayahanda kami, suami kami, orang tua kami, sahabat kami ini, ya Allah. Terkecuali kami memohon kepada-Mu, masukkan dia di dalam surga-Mu, ya Allah. Jadikan dia nanti dibangkitkan bersama Engkau, ya Allah. Dan bersamalah Engkau, Kau giring masuk di dalam surga-Mu, ya Allah. Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Ya Allah, kami rida, ya Allah, Engkau Tuhan kami. Kami rida, ya Allah, Engkau adalah Nabi kami. Kami rida segala apa yang Engkau takdirkan kepada kami, ya Allah. Kami memohon kepada-Mu, ya Allah, jadikanlah ayahanda kami, saudara kami Hamzah Saleh ini, Engkau nanti bergandengan tangan masuk di dalam surga-Mu, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, kami memohon kepada-Mu, ya Allah, jadikanlah kepada keluarga kami yang telah memberikan sumbangsi, mulai saudara kami ini sakit, sampai meninggal dunia dan sampai pada malam hari ini, apa yang telah diberikan kepada kami semuanya, ya Allah, kami tidak mampu membalasnya, terkecuali kami memohon kepada-Mu, ya Allah. Panjangkan umur kami semuanya, ya Allah. Sehatkan jasmani kami, ya Allah. Istiqamahkan hati kami untuk selalu beribadah kepada-Mu, ya Allah. Bimbing kami ke jalan-Mu, ya Allah. Akhirnya kami memohon kepada-Mu, ya Allah, jadikan anak turunan kami anak turunan yang soleh dan soleha. Jadikan suami kami suami yang soleh. Jadikan istri kami adalah istri yang soleh, ya Allah. Bimbing dia, ya Allah, menuju jalan-Mu, dan matikan kami semuanya dalam keadaan husnul khatimah, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, kepada-Mu kami serahkan dan kepada-Mu kami meminta dan kepada-Mu kami berdoa. Kabulkanlah doa permintaan dan hajat kami ini, ya Allah. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Bi barakatil Fatihah ila ruhi Hamzah Saleh. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Terima kasih, lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wa da'watu wal irsyad. Innallahal musta'an wa alaihi iklan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.